Okonya abasaya baito banyare ko grow talent chiabo. Tinga kechio oboigoni go aerangi kyagerta kaimuki egetambukero ase okwarigani chigosori eliokorwanira egekombe gia Thomasobare engakiyeiga Yerusa ekirenga kyaye kenene no gokonya abasae naboigo ko batanga korwa ase obosali. It was out of my own personal initiative. Yona roching December, it was a long holiday. Kubeka abana baito babe busy nande mbasa ko involved in any other activities ngaranga mbiancha ke tournament ilikuwa rocha na ligeta linga Thomasobare Cup ya attract ya banta abange mono bali no incho monyene nta expected because the catchment ya lingi ngabantu bado from all parts ko ruibeno ko runyamache bagacha kuligeria mopiro ya finals ya lenga like tikelia nyachuba ngana ya neo mwene linga sports ngo nyarere ko toleta amo sports ngo nyarere ko keep abantu babe fit na sports buna eliboni currently sports is an earning na benge